Yhden yöllä tiedä, kulkas. Lanke posaks suhau. Saata skorpioni piraadiks. Ja ma sõbrakasid üle parda saata. Kas teen enne lõpu peale ka? Vaata kui traagi. Ei aita niisama elusalt. Ei tohi sõpradelt viimast šanssi ka käest ära võtta. Nii. Euroopa jääb vasakule, Afrika kusagile sinna ja Amerika otse selja taha. Teate.